Hitin hi si. April ni 22 ah khan lamtuk kan phan. April ni 22 ah maw lamtuk kan phan i April ni ni 22 zan ah khan Tatmaha nga Tatmaha hmu ka ton hmasa. Cun a pahnihnak ah Hakha i Tatmaha hmu Sangling Sangling kan naupa Sangling ka ton le an ratnak cun zeitindah lancawng an hman zei nazi zat an chuak hei ti bantuk detail in khi ka hal hna ka hal hna dih hnu ah khan ni 23 April ni 23 zingka te ka thawhpi ka nau le kha ka hroi dih hna ka thawhpi le tatma khun khun cu vei an riak lungcawi khan um lungcawi khan an um i mah kha kan nih kha lamtuk kan um lamtuk le lungcawi hi meng hra lawng ai hlat mah cu kan nau le cu ka hruai hna ka hruai hna i maka khan tatma sorry tamha nga i ralkap pawl zong kha pakhat aa tel Bawino Tawngpi an ti cun a dang cu vei Hakha CDF kha minung pahra leng an i tel. A tangmi cu kanmah tamha tik kan si. Zingka te ka kalpi hna i Kawl holh in van chim ahcun kun ka sin kan ti lai cu. Kun ka sin i ka zoh. A khua le ram kan zoh tikah ka zoh tik hin ka lung ah chuakmi um. A khua le ram ka zoh tik Kawl holh in van chim ahcun tabawa taw tawng a ne ṭha tiah an ti le kanni ralkap holh in van chim ṭhan ahcun khi simmi pin a ne ṭha ti kha si. Simmi pin a ne ṭha kha ka va zoh. Ka va zoh tikah hika lei i kan Kawl le Hakha karlak i a tlang um tudan pawl lampi cun lungpang ti bantuk kha ka ngiar ka zoh ka zoh ka hlathlai dih tikah mah hihi kah i soh tak lengmang zong a ṭha lo hi teh. Mah i a ram umtuning a fing le tlang umtuning hi kan hman thiam ko si cun kanmah caah teinak pe a kan pek ko lai ti hi zumhnak ka nei. Ti duhmi cu Kawl holh van chim ahcun simmi pin a ne ṭha go ta ke lo a tung chiah tat lo si yin ko phek ka ata set dia a mya yi ve lo chuno a elo be sik the ma po la le chim duhmi cu mu cucaah ah kan soh lai lo zeicahtiah kan soh tak lengmang si cun ni thum ah Hakha phan ding tiah ti si cu an si cong i an kal ning kha ni thum Hakha an lut lai le thil hi a si si lo hi an tuah lai ti kha ka ruat. Ca cun maka ka cun lam ah khan lam koihnak kha kan ṭhu colh. Kan ṭhu colh i pokpia he tuhmui kan ken i ka doh cing kan cawhter dih. Kan nau le kha keimah ko tain ka tel. Cun zan an rat an ti tiah khan lam kha falong pakhat hrawng kha lamchak ke or mu lamchak lamthlam kha vei mine sui mine kan ti mine kha a lung je 70 hrawng kha kan phum i cun sui mine khan maka khan Boino Bahting kha lam ah ka hngahter amah usawng hmu in maka cu CDF zong an i tel ko Boino Bahting ka usawng ter hna tlang i a rak kai hnga dingmi kha Lieutenant kanmah ṭam hat tit to tho se Lieutenant Aung Thun Lin kha hruainak in minung 18 CDF an i tel i kan dihlak ah hin 32 hrawng kan si. Mah ka ka cing kha ka cing kan timi kanmah hor mu kan i thuhnak ca khin vawlei khi kan caw i maka cun kan hngak. Kan hngak le zanpi cu an ra taktak ko. An ra taktak i motor lampi lei khi rat lo in kanmah mines kun sung kha lut lo khin an i din. An i din le tlang lei tu khi zan suimilam 11 se tlang tu khi kun in sin tlang khan rak kai. Tlang kan rak kai tikah tlang a ummi ambush ka thutter mi hna nih kha an kah. An kah le ui le vok te tlik i pe an tli ve ko cu. An tli le ma kha ve khan lungcawi khan um than. Cucu a zan khatnak si. Cun a zan hnihnak kha atu bantuk thotho kha kan bawh. Kan bawh i kan sok bak lo. Thi thi nun nun kan i thap ko. Kan bawh i a zan hnihnak cu pahra hrawng an rak ra ṭhan suimilam pahra ah. Atu bantuk te khan ra. An ra i ma kha ni 20 le a zan hnihnak cu a zan hnihnak cu vei si April ni 24 zan si mu. April ni 24 zan si i an rak ra i suimilam pahra hrawng ah atu bantuk te khan ra ve hmasa bantuk khan ra an ra le sak le ummi nih khan ambush thumi pawl nih khan an kah an kah le an an soh than dih an soh le khan Hakha CDF pawl nih Padeta mine remote control mine an chiah ta mi um ma zong kan puah chih le mu zimazat kha maka kha hliamhma an tuar ti kha kan theih ning cu si le a zan hnihnak zong kha lungcawi ah khan an riak thotho le an ni thumnak ni 25 ni cu atu i ka chimmi Padeta mine CDF nih an puahmi kha danya ngahmi pawl le hliam tuarmi pawl le hliamnam kha chan ding in ralkap vanlawng kha Lungcawi khua khan rak tum ani thumnak zanlei pakhat le cheu hrawng si a rak tum i hma pumi pawl kha an kalpi ti cu thawng cu kan thei kan thei i zan muih lai zanlei suimilam panga hrawng i hin lenet ci voi hnih a kan kah Kawl ralkap le nih cun lenet ci voi hnih a kan kah i mah cun an ra lo ni kha sicawng kha lancawng kha an piong lam a ra ngam ti lo khin lungcuai in a she hmiok le khi chi ka le le phun ka le le deuh kha se thlang le khan zuang khi thlang le an zuang e mah kha kan thei lo thlang le an zuang mi kha maw a zan thumnak kha kan thei lo i kan nih cu kanmah hmunhma kan umnak kha kan ṭhu peng ko le an ra ti lo an ra ti lo i aw zeitin an ra lo hnga ka ti a thaizing kha kan hngak zan hnihnak an ra ti lo mah cu ka lunghring ka lunghring i zei si zong ah lungcawi khua hi kan sin hau ko kan ti i mah kan sin ah lungcawi khua i van sin kha cu kanmah tam ha cu kan i tel lo CDF atu Sanghnin nih an tam ha mu Sanghnin nih a hruai hna i Sangling nih kha a hruai hna i Lungcawi khua cu kun va chin tikah an um ti lo ti si. An um ti lo ti ti khan a cuti cun he lancawng an piong cang ti kha direct in ka theih. Ka theih i ma khan kanmah sin e le CDF pawl kha ka fonh hna i zeisipo zong ah chea an keneh nan kawl hna lai khuazei le an kal ti kha ka ti hna le an keneh kan kawl tikah khan anmah le data a khowa in cu leuva an ti tinam le tinam khua le malsawm khua karlak i a luangmi leuva le hrangvung hrongvun le vantlang khua karlak in a luangmi sihthirva ti si mah an i tawnnak ah khan an kal ti kha a kan chimh. A kan chim ma cu rak kir cang u hnu le doi ku cu a ṭha lo ka ti ti khan rak kir ṭhan kan nau le khan rak kir dih i drung tu in khan kan kawl. Drung tu i kan kawl tikah atu nai ka chimmi leuva le sithirva i tonnak thlang lei pi ah khin zamba mi zamba kha mi tikah aw maka cun um ti kha kan theih thannak cu si. Ka pe lai maw na ka hal lai maw? Van pe rih ko, van pe rih ko. Okay. Ah, kan chim lo, kan chim lo. Na duh chung pe, na duh chung pe. Cun ni 20 le ni 28 ni hi drung he kan mi cu mu. Drung he kan kawl in umnak kha kan theih khawh. Cun Maka le an kal ti thawng kan theih tikah khan a hmasa i ambush kan thutmi pawl vialte kha Kawl holh in van chim cu ka yoh ting. Ka yoh ting le an kainak ding hi khuazei le an kal lai ti ka hal hna tikah Hakha le Bungzung karlak thlan lio Mirang chan i lampi um e an ti. ma lampi cu an rak zawh ko lai ti kha si ko. Cucu khuazei dah an chuak lai ti ka hal hna te khan malsawm ah an chuak ko lai tiah ti. Ah siacun kan te lungcawi khua pawng i ambush kan ṭhumi vialte kha ka yok ting. Ka yok ting i kan kir ṭhan i malsawm le van vantlang le cun hrawngvung le khin niha kan la. Hmunhma kan lak ṭhan. Hmunhma kan lak ṭhan i mah kha cu vei si. April ni 28 zanlei in si i April ni 29 in biatak tein khur kan cawh i hmunhma cu kan lak. Kan lak i mah khan Hakha CDF pawl nih khan Hakha CDF le Tamhang nga mah hna nih khan khuazei dah an kal hnga tiah Malsawm khua in tlang fing a zuangmi pakhat um tunai ka chimmi Mirang lampi cu an va kal tiah khan anni kha ambush rak ṭhu hna an bawh hna kawl ralkap kha Malsawm an lut deng cang an rak bawh hna i farkung tang in khan kawl ralkap nih an kah hna i an kah hna i mah cu thi, thi le hliam cu an tuar lo an van ṭha mah cu an rak bek tak mah ka khan ah hi kar pen rak kai cang hi ti kha ṭha tein information kan ngah ṭhan mi cu si cun tikhan kan bawh hna an nih kha malsawm kha kai ti lo i an kah hna te khan tunai ka chimmi si si thirva le khan zuang tiva te le khan zuang ve ah khan hrongvon hrongvun te sorry a min zong ka chim thiam lo khua min zong hrongvun khua to i a luangmi si thirva khan an zuang an zuang i varal le khan tan an tan i van vantlang khuataw ah khan CDF pawl nih zanlei mui lai khan voihnih voithum an kah. An kah le an rak kir ṭhan, an rak bek ṭhan i tu Siphir eh, Sithirva cu an riak. Mah cu ni 29 zan se, ni 29 April. Sunday si rua ka te. Eh sorry, uh, ni 30 si Sunday si lai. April ni 30 Sunday si. Ma khan ni ah cu kan phawt ceu hna i kahnak ding kha a kau tuk deuh ni ah kan lak ning kha a kau tuk deuh tikah an rak kai si cun mah hi kan duh ning in kan that kho lai lo ti kha ka fiang. Ka fiang tikah ṭap maha nga kan nau lei khi an dihlak zong ka hlah hna lo. Kei tu cu a hnu ah khan controlling ka um piak. Le keimah nih hin a biuha hi ka tlaih ti ning lo ka pal lai ka palh lai lo mu. Mah te zong chim chih ka duh. Atu a plan vialte kha keimah nih ka, ka tlaih mi si ko. Cun a herhnak te tu khan kai Hakha CDF i uh, an ṭam ha hmu sangling he khan kan i bawmmi matin cu tawlrel tu kan si bik ko. E ṭan maha nga long kha minung 33 te si ko. Va kal ko va kal u law khika Siphir va eh Sithir va khin nan bawh hna lai kan te. Le zan le khan zuang zarpini si. Zarpini zan ah khan zuang i an an bawh. An bawi an ni kha nizan ah Hakha CDF nih an kahmi khan an rak bek ṭhan i Sithirva an riakmi kha Sithirva bak kha an rak hrawng. An rak hrawng le kan naule nih khin kapit kapit a kah piak hnga dingmi hi pali lawng an si. Minung pali. A dang cu ambush kan ṭhu dih, an ṭhu dih. Mah kha an rak kai. Minung 21 kha ambush sung an lut. Ambush sung an lut i mah khan zinglei May ni khat zinglei paruk le cheu khan ambush sung an lut. Kanmah ambush kun sung khan lut i paruk le cheu khan sau zong ni kap lo. Minute 10 thlinga bak a rau lo. Mah cu an dihlak tein ek in kan thah ko hna. Kan thah ko hna i maka khan meithal zong cu pahra leng kan hmuhnak cu si. Cun kapit anih nih khan uh, hlawmpal cu an kah ve. An kah ve i an lau tuk mi cu betat ka le betat ka le ti kha a kan hal. a kan hal i CNA tam ha tik kan si ko hi an ti ko kha. Ma cu an lau tuk cang. An lau tuk cang. Cucu uh, May ni khat zing kan i kahnak tiang si rih law. Ka peh thluahmah lai maw? Na kan hal lai maw? Makha May ni khat ni cu se zinglei kan i kahnak. Cun May ni khat ni thotho in khan zanlei sang ah khan anmah lei khan kun an sin i an ruak an i lak an i phurh ti kha an buai ngai an buai ngai i drung in kan zoh te ah khan ma tiva hor sung khan um ri ko an um ri ko i May ni hnih ni ah khan anmah lei nih khin taing lei nih maw cung lei nih khin a rannak in hor a um ti hlah u tlangbo kha chuah non zuam lai ti khan aming a ra Kawl ralkap lei aming a ra i ma cu May ni hnih ni ah khan tlang lei khan biatak tein an rak kai dusa tein kai i varal lei ummi sniper team pawl Hakha CDF pawl nih kha varal lei an kah hna. An kah hna tikah a hlawm bik ah minung pathum an hrilh. An hrilh le chaklei a ṭhumi kan nau le nih khan Lieutenant Aung Thun Lin te nih khan an hmai kha si cang i a phan cun phan rih lo tiva hor sak deuh kha si. Rak kan kap ti hlah lo rak kan kap ti hlah lo ti kha an au hlohmah. An au hlohmah tikah a an cei cang hi ti cu kan theih ko. Ma khan keimah nih ka timi hna cu a zei si po zong ah CDM lut ding in propaganda na tuah lai ka ti i Hakha CDF an tat ma hmu sangling kha tawan ka pek. Zei si po ai ve fong in ai kon in tokki in aung hna law CDM tuah hna seh kan doh hna lai lo kan nih cu nanmah doh zong hi kan duhmi cu si lo a dih kah cu Mi Aung Hlaing a pawng a pa pawl le ana sin kan duh lo ruangah kan dohmi si ti zong kha na va chimh chih lai ti kha kan ti le a chim chih maw chih lo cu ka thei lo mu tawan cu ka pek ta fak lo tein thi lo tein CDM lut u ti cu ka ti ko hna Ca kan bawi i ma cun a meithal kha thilri Kawl pawl hi an thluak ṭha ngai ve nak cu mah kan kah ciami Hakha CDF nih an thahmi kha a ruak zong an la lo. A meithal zong an la lo ti te khan chia i ma kha anmah nih minung panga nih ambush ruk thu cu mau lak ah khan mau he thing ai cawh pah nak khin a thlat nawn in khin ambush an rak hngah ziar. Mah ka kalei kan nau le Hakha CDF le Tayin Tamaha nga pawl kha meithal lak ding an kal. An va kal tikah meithal lak hlan ah an kah ciammam hna i an van ṭha an thi lo. Nain pakhat CDF len cu ai hliam rua. Ai hliammi um. Makha meithal kha an lak kho ti lo. Tikhan maka cun riak a thaizing kha an rak kai dusa ten rak kai le vanlawng nih khan lichong in a kung in hal cang ti cu kan theih ko nain keimah zong cu kan nau le zong kan nih tat maha nga tam ha ti pawl hi vanlawng a tuih cung zong kan nei lo cu khatalei cun mu tlang cu kan bawi i tlang hi pathum in um a bo kha ma kha a kan chut hrimhrim lai ti kha ka theih ko ka theih ko i ma tlang bo pathum ning ah khin kanmah ṭamha tih le CDF hlawmpal cun ṭamha nga hlawmpal kha ambush kan thu ambush kan thu i annih khan rak kai an rak kai dusa ten rak kai i ma cun kan chin cu an phan deuh an phan ri lo kan umnak he hin falong pakhat hrawnghrang cu kan i thlat ri ko ma an phan bak ahcun Jack fighter cu a ra ko cang kuatti kuatti bakin tlang kha an kan phomh ciammam i tlang kha a kan phomh ciammam i maka kha ani khatnak khan kanmah tanmaha lei in ralkap pakhat le cun ṭamha ngai in ralkap pakhat kha hliam an tuar. I bom hi lungthum a kan thlak. Pakhat ka cu pong 500 a ritmi bom a si. Cun pahnih hna ka cu a tih cia cu ka thei ti lo nain pawng 150 hrawng si lai tiah ruah damhnak cu si. Cun auto in a kan kah chih, sami zong an kan kah chih, auto in an kan kah chih tikah kannih kha ka doh cin sawsawh si tikah khan aa tlawmpal zei kan ti lai kan nau le nih le ti khan dan ya ngah fawn hma an pu fawn cun cheukhat cu aa a na chiat ti khan si tikah khan mah a ni khatnak vanlawng an ka kahnak tlangbo ku cu nawk kan sok tak. Ma ni bak in cu tlangbo khan rak phan i an nih kha ne ah khan lak cang nak cu si. Cun a ni hnihnak tlangbo pathum ne ah kan lak thotho rih. Atu vei kha si ko uh, malsawm khuataw i a kalmi tlang tlang kha si ko. Mirang mirang chan le lampi an ti an, an timi kha si ko. Ma tlang kha si malsawm khua he ai pehmi kha si. Anmah malsawm nih cu an theih tuk lai. Si a pahnihnak kha a ni hnihnak kha si i mah zong cu zinglei suimilam 11 in kha ai thawk. A kan kah ṭhan i zanlei 1 le cheu tiang a kan phomh. Jet fighter pahnih pahnih a timi kan um kanmah chung zong mu pathum a timi kan um le cucu pathum zong si ko selaw pahnih zong si ko selaw mah ni zong kha bom he auto he sami he a kan kah chih a kan kah chih i mah ni cu danya a pumi cu kan um lo hma a pumi cu kan um lo i lungwa kan cet lo tikah khan a ni hnihnak i a tlangbo zong kha hnulei kan thawn tak. I Kawl holh in kan chim si cun eri tawng kung a le let hluat pe lai da bo. Dutiya tawng kung le let hluat pe lai de. Cun a ni thumnak tlangbo kha si atu malsawm pawl i an khualu ah khin an khualu kan ti lai maw khi veisai le se hrongvun le sai khin tlangbo a zum mi um. Ma cung ahcun vailamtah an phun mi um. Ma tlang kha tang. Sniper in kan kah hna i an ṭih tuk. Drone in kan thlak chih an ṭih tuk. Tlang cu an kai ngam bak lo. Nain vanlawng khan bosan. Mah ni zong kha pong nga za nga ya an timi atu a ritmi bom nganpi in pong 500 a ritmi bom hi cun ma tlang cu a kan bung bum bom a kan thlak hnawh ko. A kan thlak hnawh i maka khan ani thumnak zong cu cu tlangbo zong cu an celh kan celh lo tiah khan atu nai chim bantuk thotho kha a hnulei khin kan thawn tak hoi. Tikha ani kha tlangbo kha anmah nih ni an lak cang. An lak cang cu ani thumnak se. Ani linak khuachung kha kan bawh malsawm khuachung ah khan kan um. Kan um mi an biakinn lei le an thlacamnak vailamtah tung umnak lei khan ne ah kan la. An i linak zong cu bantuk thotho cun voi ruk hrawng a hel i bom a kan thlak. Cun a kah zong an kan kah chih tikah biakinn ah ummi kan naule zong kha biakinn zong an kah chih tikah khan biakinn chungah a ummi kan naule atu Boino Bahting kha ana ana khawle in a thi chuak. Ana khawle thi chuak cun ka naupa pakhat thotho kha hi a hngawng ah hin a beuh anmah bawm nih khan tikhan a beuh i cun a hnar lei khan thi chuak. Cun anmah uh, tamha nga lei zong pakhat kha uh, hlumpal hma a pu ve. Cucu khua chung i khua chung i khualu i kan bawh ni a ni li nak cu se. Cutin si tiah khan a si thiam ti lo kan ti i tiah danya an ngah dih cang te kha kan auk ṭhan. Amah belte khualu lei bawh ti lo khin khua chung i a lutmi lamka i a rami kha kan kah hna lai kan ti i an i linak khan khua chung ah a lutmi pali cu kan thah khawh ko kan kah khawh hna. Inn khat hnu inn khat kha innka kha an hon i an rak lut thluahmah ko cu ma pali hna kha kan thah. Kan thah hnu cu an ra ngam ti lo. An ra ngam ti lo. Kannih kha khuadongh lei i sayet an timi i dintonnak lungdawn te kha nia kan la anmah kha khuachung khan rak lut cang. An i linak kha se. Cun a ni nganak ah cun vei kha husky husky pakhat le zeikha puh ding ah anmah i rakat minung kuat tonnak vei khi lejin thotho su si ve ko. Pahnih khan rak ra. Pakhat kha husky kha a cung ah zuang, sang deuh kha zuang le mah nih kha kapit a tuah piak. A kan kah thluahmah, auto zong kan suai, bom zong kan thlak. Husky kha husky kan ti lai maw vei kha si sorry. MI 35 MI 35 kha si. Mah nih khan cung deuh in khan vei a kah piak. Kan umnak vialte kha a kan kah bom a kan thlak. Cun a hmemi deuh he khin bawlung kuin ah khin an certuar ah khin an jekha pawl le zen thong pawl kha thlak an i tim. Mah lio khan kan nau le tacei pakhat kha biakinn eh sorry certuar a tang le khin vanlawng a rat sual ah nan kah hna lai kan ti i hmunhma pek ciami kha um. Mah hna nih kha kan an kah ciammam i thilri zong chiah man loin a pahnih te cu an zuang an kir. An kir le mah hnu ah khan Jack sorry vei kha husky kha aa hel i sayet vialte sayet umnak lampi lungdawn umnak samphio tete he na cih cu mu kan nih lai ka le khi samphio ni cih ni an cih tete kham tuk tete kha pit hmat ah a chiah i a kan kah an kah hnu ah khan lamchak vialte kha an um thio lai tinak vialte kha an kah dih ko le khan ni ka cu zeikha zong chiah man loin pahnih cu an kir. Cun ani nga ani ruk ani ruknak ni ah khan vei kha ra cang thokpu le jin pahnih si cang a rangmi pipi kha si khe sang taktak a zuangmi kha kha he tu kha prak cut in mu kawl hol in cu zei kan ti lai le thi si lai cu le thi he khan tom tom in khan voi khat thlak ah pathum pathum thum in a thlak hna le ni ruk aw ni ruk ni kha thlak cun ni sari ni kha voi thum a thlak ni ruk ni kha voi ruk hrawng a thlak i a tom hi kan rel ti ka hin zeidah si cia cu kan thei lo nain tom 20 le tom ruk hrawng si tom 20 le tom ruk kha sang ngai a zuang le ma cu thlak zeicahtiah atu i vanlawng i certuar ah ka chiah piak lai timi kha an cancel khattale kan ma nih kan kah hna te khan mu an ti ngam ti lo sangpi an thlaknak cu si tiah ka ruah an thlak i ma khan a thaizing kha kuin va sin kan ti le tom khat cu kan hmuh an ser man lomi tom khat kan hmu i ve kha si sok se mama bom kha si i lung lungriat hrawng lungriat hrawng kha kanmah nih kan lak piak atu zong um rih lai ti kan ruah cucu ani ruknak cu se i ma ni kha cu vei Jack fighter cu a ra lo ani sri na ah khan Jack fighter a ra than a ra than i atu vei khi a kah kanmah kan umnak atu nai lam vialte vei karlak si tinam le malsawm karlak tlangbo vialte khi a kah a kah i ani srinak cu se le kanmah lei cu hliam le tuar cu kan um lo thi le lo zong kan tong lo cun vei kha khuami ta caw cu pakhat cu khen rua ka ti lam ah khan a bawk i a kal kho ti lo cu lo cu kanmah minung tu cu sin e le zong siseh sidep le siseh hliamhma a tuarmi cu kan um ti lo mah cu ani srinak cu si mah ca cun vanlawng hi kahmi hi tuak ahcun ani in tuak cun ni ruk chung a kan kah Jack fighter le MI 35 an i bawmmi ma cu an kan kahnak si i Ni khat hin a hlawm bik pahnih pathum jek kha ra. Mah cu a kan kahmi cu si. Voi khat a hel, voi hnih a hel, vanlawng pakhat nih hi a hlawm bik hin voi hnih hrawng a kan kah i vanlawng pathum si cun voi ruk a kan hel a kan kah ko. A kan kah ko i cucu vanlawng kahnak si selaw an kah tikah hin CNA pawl nih CDF pawl nih vanlawng kahnak an nei lo ti khi za ah zahnih an fiang tuk i a zuan ning hi a niam ning a niam ning hi tlangcung i meifar kung lubang cu a pah dengmang thluk kha si. Zek cu mu zeitin mak kah zong khi a nga lo. Le cucu atutan i keimah ka hmuhmi si ko. A kan ngamh tuk jek in a kan ngamh tuk a ti awk bak tha lo niam taktak in a kan zuan hnaw le vei ko a minung pilot hman nih ko kan hmuh kho cu pilot a citmi hman nih kan hmuh kho cu cu thluk niam cu a zuan le a kan kah ko. Cucu vanlawng in kahmi cu ni ruk si. Cun anmah kha a thaizing le khan chicong cu an ra thotho rih.